Late nambat 11. Topa pen midikte belh. Ken Topa ka beel hi. Bang hangin ka tungah vasa leng bangin mual tungah tai-in, bang hang hiam cihleh en in, migilote in khuamial sung panin lungsim thutangte a kap dingin a thalkhau uhah thaltang bulhin a thal uh a kek uh hi. Bulpite kisusia khin leh midikte in bang cih thei nawn ding hiam nong ci thei diam? Topa a biakinn siangtho sungah om a, Topa tokhom vantungah om hi. Amah in mihingte hong en a, mihingte gamtatna khempeuh a theitel hi. Topa in midikte le migilote entel a, a ngongtat nuam mite a lungsim in mudah hi. Amah in migilote tungah mei-am le kaat zusak ding a, amau ngah ding gimna huihsa mahmah hi ding hi. Bang hang hiam cihleh Topa dik mahmah a, dik gamtatna a deih hi. Thutang mi in ama mai a mu ding hi.